Namai i ne ngua ki nsamai neibe zane, mirunne misu kesang ka'nchibe deu hangge Herasam gene rang aibe ze ngua mpau nsamai nei lei. Pakenabe Korinthia peruak 13 gu pedum 5 ge aseu rang ai lei. Test yourself to see if you are in the faith. Nang keneibe ge bam la mei seube ze nang chu pedeu le lau. Lei. Examine yourself. Nang runne nang chu ndeu ndak ze kesang le lau. Or do you not recognize this about yourself, that Jesus Christ is in you, unless indeed you fail the test? Chize nang runne nang chu kesang wangbe luage, nang ringting ge, nang dage, Jisu Khrista la leibe ze chî mak la leu cha, ga la leu cha, nang kesang wangbe ge duilak time chang ngau de lei, kacheu lei. Aine rangbe zane, Jisu Khrista nang ringting ge wang lung lu la mei, ga mei kacheube ze anui chî ra hangge pegi bambe Herasam ne anui hangge rang ai lei. Chize nang tewka'nringbe ringbam ze nang dage wangchang lube kau chang la de mei, or nripatbe ngau mak la leu rei mei kacheube ze nang runne nang chu, a runne achu pie lu ze, kathai lu ze, kesang gai dezaine, ndaibe sui ge mau la rei mei, kemau ga de mei kacheube ze kesangpat gu lei. Chipau ziegene namai anui hangge Herasam ge seu ze rang ai de lei. Kesang le lau. Nang runne nang chu ndeu ndak ze kesang le lau. Pethâu de mei, pethâu mak mei seube ze kesang le lau, seu ze anui hangge Herasam ge rang ai lei. Anui â ne tinggîmram tat rabe gu teri ka'nzume dui kang. Tinggîmram tat ra hangge anui teri nzu ze, pak ze, tat ze bambe luage, anui dage kamnam rabe, daulakbe, nrâtewneube, zai kahereube, kumeilume zai, hena gabe mei, zai châugume penâu kû ra mei ra hangge riangpat lak ze bam mei, zai kumeilube chang gu, hekuâ heleleu kiebe mei, zai lesi kaketeibe ge tewwangchang lakbe mei, zai nang kechârangkâng puipeu ze business tewbe ge tew'ntui nrui lakbe mei, zai nang gu, nang ringting gu tâ du hangpeu gu luage peiwangchang lakbe mei, kelaksiabe gu mei, makzai kêdadabe wangchang lakbe, zai hemeipum ne ka'nchibe kachut lakbe mei, pelane ze tinggîmram tat rabe gu mpui tat luage, teri ka'nzube luage anui je kamnam rabe dau gu lei. Chi leine ze anui kahedau de lei kacheube ze, tinggîmram tat rabe mpui ge wangchang la ra hang ziegene kamnam rabe kahedau de lei seube ze anui chi ra pethâu lak lei. Chigum ze, hemeipum siegene anui teri nzu ze bambe, miringting gu huidu ge, mâdau gane luakat gane ntakkeu lu ze, sau ai lu ze, anui mirunne michu, Hera nai anai kakge, ndaigum la mei, nguayi la mei, nguasia la mei kacheube du neu ra hang yi lei. Chize anui neu ai lu mak ka, ndaigum lung la mei, anai kakge ndaigum tat la mei, zai mau dibe chui la mei, nguasia dibe chui la mei kacheube ze, mirunne michu kesang tuâ mak tina, anui dage wangchang la rabe pethâu sia rabe du bambe ziegene, Hera sam ne, Hera nai nang nai nguayi la rei mei. Nang ringting ge Hera gu tâtewbe nang dage chî ze, Hera nai nguakat tew ze, Hera nang dage lung bambe ze, chî bam rei mei, chî ta di meibe ze, kesang lu kesang dai, ndeu ndak ze, kethai ze, pedeu ze, pie ze bam lau, seu ze, Hera sam gene rang ai de lei. Chiziegene anui ndeu ndak ra, kethai ra, kesang ra hangge pegi la lei kacheube ze, namai Hera sam gene anui du rang ai de lei. Nang ne, i ne, ndaibe chui ge mau di la meibe ze kethaipat ti sa, mau de lei ze Hera dage mi mau kie lu ze, anui tew re chi dai ze bam ra yi lei. Kawai dibe chui gene bam bam dei za, anui hangge mi kehingbe dau rabe la de lei kacheube ze anui ngai mak lei. Pelama kau lube chui ge bam bam dei za, chize hemui ge bam bambe chang la de lei. Chiziegene, chige bam bambe lui ze ne, miramme zu ndam mai, mi kaube ze azang ta lei, chipau ziegene lei, i kau di lei, chipau ziegene i tew wangchang lak di lei ze, ndai ki kemei sa bambe lei stu, chipau ne, anai gu hemui kau dibe gu rachi ze, anai dagene lu tuâ rabe mak da. Chize kau dibe gu perachi ze anai dage wang ra changbe ziegene, anai miramme dage ’ndau mai ze, azang de lei, aipau ziegene lei, chize ne lei sa bam rabe ke lei, heliwang ze Hera dage tew le chi de ra hangge kanang de lei. Chirunne mak ze, anui ne ning tau ai ra hang i kakesangbe, pethâu dibe, sampui kat zene, anui haimena, aipau teri ka'nzube, teri ge ’nzu ze tat lamui de lei. Kane haimena hangge pehî ze kat mak lei. Nang hang ’ndaitie Hera ne pehî pei gaibe bam mei. A hangge ’ndaitie ze pehî peibe bam mei. Tingkum ’ndai zeu a hang peibe la rei mei chize. Nang hangge, a hangge peibe gu pehî peria ze chang kam lamui lei. Chidaze, anai hang peibe gu pehî peria Hera ne ’nriaibe lungki ge, anai lei ze, anai gu teri pak kam himchang ra, anai tat ze bambe pui tat ze, tat wangchang himchang ra hang kacheube ze, mirunne mirunne, mi gu mi gu pehî ria gaibe lungki ge, tatkeu ra hangge anui ning desi ze, chî mi lu ze, ngai mak ze tat bam ra yi lei kacheube du, Hera sam gene, ngau lu peluigum ze rang ai lei. Zai, anui dage mâ ning ze, anui milung sap kai rabe ’nsui wang dezaine, mi dage namai ’ndaikau pat la mei, misui mei, misui mai de ze, misui mai gene, ai tew ra de lei ze kelu kelet, misui sia mai gene, ai tew tau de lei, tew de lei ze kelu kelet, acheu ze, mi dage misuibe, misui siabe chai sui ze, mi dage milung sap kaibe zane, sap kai mak ra de lei. Kau tew laube ze, ning mi zun lu ze, anui sap kai ra chang lei. Kau tew laube ze, anui dage, anui ne kathara ra milung sap kaibe gene, mi dage kahereube, pethâu siabe, wangchang lakbe, hedau ra lei ze, ’mpui pelane bambe ziegene, milung sap kai ra hang, mâ ningbe ’nsui ge, ning mi zun ze ning ra de lei. Samrekum 14 gu 12 ge, acheu rang lei. Ziemmename hangge, ’nzei de lei ze, ning ai ze, pemik pie ge ning ai, ngau aibe luge, ’nzei tun bam lau bui lei. Kane, chize pa hangge kechaibe ’mpui du chang lu bui lei, ze ze rang lei. Chibe ziegene, mimik ge ngau ai ze, milung ge lokat ning tokbe ze, ka'nzeibe leine du ’nzei kam mak de lei kacheube ze, Hera sam ne anui hangge rangkia ai lamui lei. Chize ning tau lu ze anui mâ ning mi tewbe ra hang, pegi bam gu lei. Zai, mi kangme ne chize yi lei, sia lei ze rangbeibe ziegene, mi kangme sam ziegene, tew gap, tew mak gap, acheu rabe du mak lei. Mi kangme sam ze lu lau, ’ngking lau, kane, chi rangbeibe leine ze anai tew kam ra gene, ’nzei makbe chuibe du tatgeu la lu gu lei. Chibe ziegene, mi kangpuipeume du ngua ze, mi kangpuipeume dagene, ketei gaibe, kecheu gaibe, samyibe ram ze anui lu ze tei ke lei kane, chige anai tew ngau rabe ’nchui gene, chi lu ze, anai ne kuai tei rabe, teilung rabe, teilung mak rabe ’nchui gene, chi ra hangge chang la lu de lei. Chigum ze, anui ne mi karunne michu, kakesangbe luage, ndaikau neu ra lau na, Keraibe Korinth peruak 3 gu pedum 16 nai 17 ge, rangaibe gum ze, a pum aize Hera gu heki ka'nchibe lei daze, aize tewtenet kai ra, pethâu mei, pethâu mak mei, tewtenet kai za ndaigum gu mei kacheube ze, anai, mirunne michu neu gai ra. Chize mirunne michu kakesangbe gu de lei. Zai, Keraibe Korinth 6 gu 19 ge rangbe gum ze, Hera gu ki ka'nchibe leibe chika lu ze, aige ze kesiabe kamakbe ze i tew bam lu bui mei, tew dau lak de mei kacheube ze du, kaiteri dau bui mei, kaiteri dau lak mei, kedeirei gu gut nai kaiteri dau mei, kaiteri dau lak mei kacheube ze du, anui ’ndeu ’ndak ze, ning desi ze, riamai ra yi lei. Nang ze i ze Hera gu leibe chika lu ze, Hera siabe gu ramme ze teiwang teri lu, anai ringting ge tei kebut kai lu ze, pei lung teri ra mei, lung teri mak ra mei kacheube du, anai neu gai ra yi lei. Makchai, anai ne tew ze bambe, anai ne sa ze bambe, tat ze bambe pui, anai telung heli hezai gene, ’nsunbime keneibe ge penui rangga ze bambe hangge, ’mpui tew ’nsia rabe, penui ’mpui tew kam nam rabe du dau leu mei kacheube lei ze, anai ’nting ze ning gai ra hangge pegi bam gu lei kacheube du i rangkia ne lei. Miringting ge lung hedau dibe ramme leine ze, anui chigene mâ yibe siabe ’nchat lu, chî lu ze, kesang lu ze, chipat ze lung tuachu mak di na, anui ringting ge ai du hedau ai de lei, chi du hedau ai de lei ze bambe ne, anui hangge mâ du gie rabe ga lei. Ziemmename ramme, tingkum 50 a lung di, tingkum 50 chîngchang di, kane tingkum 50 lungchang kau kau. mege ze la lei. Penui â ne tingkum 50 ze, pelui ze lung, kum sangne pelui lung dai, lung dai. ’Ndaibe chui ge I ’ntua ra la mei, ’ndaibe chui ge I ’nsang makbe la mei, ’ndaibe chui ge ni ’ndaigum tew ra mei seube ze, peringting ge lung hedau lube ramme gene kathai lu ze chipat ze ’ntuakeu ra hangge ning mak ze, riamsua mak ze, pelui ze lung dai, lung dai, lung dai la. Tingkum 50 ching di, tingkum 50 lungsang makbe kau, chigum kau du kau de lei. Chiziegene, anui dage tat hedau bambe leine ze anui pedeu ze, ’ndeu ’ndak ze, kesang ze, anui chî mi ra hangge kakesangbe ta ze tew ra nang lei. Ring bam, ngau lube ’nchui hangge du, zai kedeiperei lungbe ’ntuachu ra hangge du, chize kanangbe, kena hangge kanangbe bam de lei. Chiziegene herasam ne, anui hangge, pakenabe Korinth 13 gu 5 ge, ’ndeu ’ndak ge lau, kesang ge lau, seu ze anui hangge rang gai de lei. Anui ringting ge ’ndaikau lungwang ai di mei, ’ndaibe ze anui hangge pechui pat ze lungtau mei, ’ndaibe chui ge hereu ze lungtau mei, chipau leine gene, ge rabe ’ndaikau la mei kacheube ze anui kethaibe lu ze, chî lu ze miringting lung ra hangge chang la leu de lei. Zai, ’ndaigum taktewbe zene I kau di mei, ’ndaigum taktewbe zene tâtew ’nsang la mei, ’ndaigum tewbe zene I tew ’nsang lu mei, tew lui, dui lu mei, dui la mei kaseube ram lei ze, kathai lu ze. O, chigum tew za, I rabe za, chigum tew zene, dui lak ti ta kaseube lei ze, chîpat lu ze, pangkui pan zei, pethâu, pethâu makbe ramme ze, anui kathaipat ze lung ra chang lei. Chigum tew lau ze, anui zu, herasam gene rang gai kau lei. Châugume, pa ne tew mau lube ze, pedeu mi mak, kathai mi mak ze, zai kesang mi mak ze, tew ze, tew ze lungbe kau gene, pechâng lei ze, pelui ze lungwang dai, lungwang dai lei. Israelme ne, Egypt kedei gene, Hera ne samria gaibe ram pat ra hang tatbe luage, penui kau tewbe ziegene, tening kakesak tat kai lu ze, pechang ai te rabe ze, tingkum 40 tat kai laube ze, penui zu Hera ne pedeu gaibe, chize penui du test tewbe nchui ze penui pass tew mak lei. Penui dui lak ti, fail tew di dege, wang dai, tat gu wang dai, tat gu wang dai ze, tingkum 40 tat ra ze be de. Kau tewbe za, penui dane kau chui ne wangchang la mei, ’ndaibe chui gene, ’nsang lak ti mei kaseube ze penui kathai mak lei. Kathai rabe kelei ze, chize chîpat lu ze, kesangpat rabe kelei ze, pelui ze lung dai, pelui ze tat dai, pelui ze sa dai, tew dai bam bei dege, penui tingkum 40 gu kai di lei. Chigum ze namai anai lei ze, anai ringting ge, mâ ge chang lakbe nchui, tew ’nsang lakbe nchui, chigum bam la lei mi chi. Bam za, chize kesangpat lu ze, examine. Hera du keneibe, ramme Hera tâtew gum tew nei tew chang la. Examine. Nang runne nang zu pedeu gai lau. Kesang gai lau. Kesiabe kesang tu ze, keyibe kuai tei ze lau. Hera gu herui ka'nchibe anai lungge lung la mei, lung ma la mei kaseube du kesang gai lau. Lung ma la leu za, tew ka'nringbe du, ’nripat kaibe, ringbam ze du anai dage wangchang mak rei de lei. Kane, Hera gu herui anai dage lung bambe gu anai dage chî lu ze, Hera ne nguakat tew bam za, tew ka'nringbe anai dage wang ze, anai tew ka'nringbe lu tau lube gu ziemmena hangkat chang ze lung la de lei kaseube ze, anai chî lu bui lei, nang lei ze, I lei ze, mirunne mi chu chî lu bui lei. Job 32 gu pedum 7 gene rang ze, nang ringtibi, nang chingbi, ningching du ningchingbi, ningchingbi hang lei kaseu lei. Aipau sambam ze, nang ching hang da ze ningching gu dei kaseube kau mak lei. Kane, nang chingbi ne, ningchingbi, ningchingbi hang dau bui lei kaseube kau sambam lei. Ningching tingkum kiebe ziene ningching lak, aseu gu leibe gu samri aibe mak lei. Kane, nang ne, nang dage pat ze bambe leine ze, pedeu mi lu ze, ’ndeu ’ndak mi lu ze, kesang mi lu ze lung za, ningching bibi hang gu lei, mâ chibe ’ntu bibi hang gu lei. Chize pedeu mak zing ze Israelme gum ze, deulam ze lung la lei dei za, ’ntu hang song gu lei. Chigum ze, Christian tewbe ringting ge, ’nripatbe ngau lu de lei. Achu ringbam ze I ngau lu de lei ze, mina kekieme ne sa lei. Kane, perunne pechu ’ndeu ’ndak la mei. Hera nai penai kakge, ’ndaibe chui ge ’nsang makbe la mei kacheube ze kathaipeu mak tew zi la leu sa. Anui mimui gene sa, kane Hera nai anui kakge nguayibe chui ga la leu gu lei. Chi lei ze anui chi ai mi de lei. Chibe ziegene, ching ze, katimsangbe ringting kacheube zane, mi ringting gene, mâ ki kesia, kathaipat cham lu ze, chî mi lu ze, lung lube ringting lu ze, chi lu ze maturity, chîng ze katimsangbe ringting lu ze lei. Chidaze, anui ringting pe hinsangna ge, mirunne michu kechâng ze, nalangbe mai changbe, pe mi hungbe, pe mi bambe ringting chang ze hangge, pe hinsangna ge mi ringting kesang ze lung ke lei kacheube ze, herasam gene, anui zu kesang ze lung lu lau ze rang aibe luigum ze, aize i rang ai lei, seuai lume tewbe na reige, Hera hingnam mai ze, tewtew kabe.